Сосновая роща санаторийы цӕуы Тебиаты Златӕйы къамты равдыст. Автор йӕ объективы фӕрцы ӕвдисы Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты трагикон цаутӕ. Уыимӕ Хуссар Ирыстон, стӕй Донбассы цы быцӕутӕ ӕрцыд, уыдон. Ӕдӕппӕтӕй 32 къамы. Алкӕмӕн дӕр йӕхи истори равдыст Тебиаты Златӕ снысан кодта йӕ мадӕн, кӕцы егъау вӕрӕн бахаста фашизмыл фӕуӕлахизмӕ. Экспозици фенӕн ис къуырийы кӕронмӕ. Иуылдӕр сты хӕсты тыххӕй, хӕсты тыххӕй, стыр хӕсты тыххӕй. Стӕй Абхази, Донецк ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хӕсты тыххӕй сты адон. Бирӕ адӕм уже нал сты ӕмӕ хъыгагӕн, тынг хъыгагӕн у уый. Сӕ нӕмттӕ рох никуыуал уыдзысты. Мах иумӕ кусӕм Хуссар Ирыстоны телеуынынады хаххыл ӕмӕ нын иумиаг проекттӕ куыд «Призвание», куыд «Осетия в лицах», куыд «Музыкальный гостиный», «Торжество единства Юга и Севера». Ӕмӕ афтӕ бирӕ хъуыдытӕ нын иумиагӕй, куыд мӕнӕн журналист, уымӕн видеооператор ӕмӕ кӕд нын бантысиккой ацы аз дӕр.